Assalamu alaikum warahmatullah. Ó báiyain, añára Rohingya koumor dóilla onorá ekdin zulumor cíkar óila. Te onoráre kessú sára diyé Indiaye. Lekin musolman dec noó de, yiánolla bóli háli áte onoráre sára noó de. Onoráttu ekkán zobin hári loi félaiye. Onorá fottí ekzone zano. Lekin onorá añára Rohingyattu zobin ó no kuzó. Yiáno añára elóte kiyamot bór onorár cúkuriya añára adai gorí no faijjum, ó báiyain. Onorá musolman de, yiánor hátire saáiyoré onorá añáráttu zobin ó no kuzó. Uite musolman noó de yiánolla bóli onoráre, onorá zehón zulumor cíkar óiyo, yiánolla bóliyoré onoráttu ekkán zobin ó loi félaiye. Onorá fottí ekzonottú monot asé yián. Tó báiyain, onorálla Bangladecór báiyaindólla hámica dilottú bicí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.